Benvenuti ragazzi a questo nuovo video Angry contro Angry Speriamo di portare a casa il risultato Un mirror Bello, bello, bello Concentriamoci Anche se siamo in telecamera Perché bisogna vincere Bisogna portare a casa il risultato Dai Spinal Dai Spinal, Spinal, Spinal Che cazzo Lo fa da io Perché è un angelo rosso Molto bene Però non va bene Ho fatto la Pensate alla scivolata E' finita Anche Eh, questo è un passo Ah, che cazzata Oh, bravo Di giaggio Dai, fatta grossa Eh Io, fatta grossa Eh Ma io come cazzo Faccio allevarmi tutta Nella energia Dai, io ci faccio più Eh, guarda, l'ho fatta Ma tanto bene Ma non mi serve più Eh, però Stanno Se lo continuano ad accettare Se non si sa Che Spinal Non si riesce a difendere Adesso Cazzo Mi basta La vita Oh, che ho fatto No, perché Mi sono fatto Per la mia Sola Bravo Bravo Ancora Dai Non è giusto Eh, ma Presa Niente Non l'ho presa Eeeh Manco l'energia verde Ti levo Beh, sì Mi faccio Se cazzate No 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 Cavolata No Eh Mi ha preso Oh Mio Io Eh No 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 Eh Bello Eh No Si poteva Fà Peccato Vabbè Però Vitti Lo sparo No No Questo È bello No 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 Grazie a tutti.